ndabaramutse mwese bagenzi, ndababwira ngo umwami Yesu arabakunda. Reka nanone bagenzi, umunsi tubagezeho rino jambo maze ribafashe guhinduka. Kuva Yesu Kristo avuye ngaha ku isi, adusigiriye ijambo ry'Imana yari yatumwe na se wiwe Jambo. Hagiye haboneka abantu benshi bagenda baripinga, ariko ugiye gusoma neza na neza muri pozone aravuga ngo worship the Lord with gladness, come before him with joyous song. What that the Lord is God, is the who made us, and we are his people, the sheep of his pasture. Bagenzi, turazi yuko turabi Imana, turazi yuko Imana yonyene ubwayo ariyo yadukoze, Imana yonyene ubwayo niyo yatwiremeye, turi abantu bayo. None ni guki ikiremwa muntu kizi yuko Imana ariyo yakiremeye, ico kiremwa muntu kiza kitandukanya n'Imana? Tubandanije bagenzi, muri Revelation havuga ngo, he said in a loud voice, fear God and give him glory, because the hour of his judgment has come. Watch him who made the heaven, the earth, the sea, and spring water. Baravuga ngo dutinye Imana koko, twongere tuyiha amashimwe, koko Imana ni mugira neza, koko Imana ni rukundo, koko Imana yonyene ubwayo niyo yaremye isi, niyo yaremye ibi vyose tubona, amazi, inyanja, ndetse n'ivyo vyose biri ku isi. Kandi mugenzi, turabona yuko havuga ngo, because the hour of his judgment has come. Bagenzi, turabona yuko abantu benshi bamaze guhinduka, aho usanga abantu benshi bagenda barakoreranira nabi, ukamengo nta n'icabaye. Umuntu ari icundi ukamengo nta kibaye, umuntu aravuga nawe ukamengo nta kibaye. Ariko tumenye yuko bagenzi, isaha y'umuzo w'umukama yashitse, the time of his judgment has come. Rero bagenzi, tukaba tugenda tubona yuko inyuma yo gupfa kwa Yesu Kristo hagiye haba amashanjima menshi, abantu benshi bagiye bihinduka Imana, abantu benshi bagiye baja kure y'Imana koko. Ariko iyi ni isaha yo guhinduka, hageze igihe dushobora gufata ingingo tukava mu vyo byose twari turimo. Worship with gladness. Imana ibahezagire, Imana ibahimigisha bagenzi, ibahe guhinduka. Mukaba mwari kumwe na Jig TV, mukaba mwari kumwe na Jig Boy amabaha hafi. Mukaba tuzosubira, mugira umunsi mwiza.